Y vede Giroud, Robinho le. Robinho. Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this. The Atlanta Palmo and Bowles that had a really outstanding game. What a hunt from Neymar. Absolutely brilliant. Orsolini, gran numero su migliore. L'ubriaca ancora Orsolini. Questa volta si trova Sciaudone contro. Who will get that first? It's come to Kevin De Bruyne. De Bruyne. Wonderful from him. And he's turned across the line for an own goal. Confidence is there for everyone to see. Here's Messi. Piso Misa, pero se recupera, pelea, lucha y gana. ¡Uy! El daño que le tiró. Se viene Misa, se viene Misa, se mete en el área. Misa hacia afuera. Misa hacia adentro, Misa al arco. Let's go.
Opa, o Sérgio está lá, está bonito o toque do Quaresma a trocar os olhos positivamente ao Zé Alves. Agora o cruzamento e é o gol do Portugal. O talento do Quaresma, a capacidade de finalização de Hugo Almeida, sexto gol. Thank you.